ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo aofaki, ʻoku faʻa hūʻekina fiefia atu e ngaluʻea mo e ngaluope ʻi he lea pea mo e ʻata. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama makehe ko e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, maʻa e ngaahi lotofale fakafāmili ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he ʻOtu Tonga ni mo e ngaahi fonua muli. Ko e efiafi Pulelulu foki eni ko hono 17 ʻo Maʻasi, maamangia hono hala fononga, he ko Sihova ʻoku taki. Neka ʻi hotau loto ʻo fiefia taʻetūkua, he ʻofa ʻene ʻikai hū mataniu, lave monū ai kitaua, he koloa kānokato ʻa e ʻEiki ʻOtua. Fakafetaʻi, Sīsū, ko homau maamaʻanga pē koe. Ko e fononga mo koe ʻe ʻikai ha poʻulia pe ʻaoʻaofia. Makaʻo mo e tūkutala ʻa e palōfita ko ʻAisea, meʻatokoni ʻa Laumālie maʻa e hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Tuʻu hake ʻo ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama, pea kuo hopo kiate koe ʻa e kolōlia ʻo Sihova. ʻIo, fakafetaʻi, ʻe ʻikai te tau toe maamaʻaki ʻa e laʻā ʻo e ʻaho, pea ʻikai ulo ʻa e māhina kiate koe ke huluhulu, ka ko Sihova te tau maamaʻaki ʻo taʻengata. Haleluia. Fakafetaʻi, maama ia ʻoku ulo ʻi Tonga, ʻoku kei lākoifie ʻa e Hau ʻo Tonga, Palēmia mo e Puleʻanga, Tangataʻeiki Palesiteni mo haʻa taki lotu. Lave monūʻia ai ʻa Tonga kotoa mo tuʻapuleʻanga foki. Ko e fakafāmili ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe he fānau toʻutupu mei he hopoʻanga ʻo e laʻā, kāinga ʻo Tamale mei Niutōua. ʻA ia ʻoku tokangaekina fakalaumālie ʻe he tangataʻeiki faifekau ko ʻAtunaisa Mafileʻo. Pea tuku kia Tapukitea Tamale ke ne fakataukei kitautolu ki he maʻunga kelesi ʻo e efiafi ni. Tapu ko e Kulivalu, ko e Hau Toka ʻoku ne aoniu ʻa e ʻunivēsi, pea ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e laʻā hopo ʻo e ʻOtu Felenite, ka ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e Taloni. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu hotau fonua. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau fakafāmili Kalofiama ʻo e ʻAmanaki ki he efiafi Pulelulu ko hono 17 ʻo Maʻasi. ʻE fakahoko atu ia ʻe he toʻutupu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Niutōua, ʻa ia ʻoku tokangaekina ʻe Faifekau ʻAtunaisa Mafileʻo. Ko hono polokalama leva eni. Ko e himi ʻuluaki ʻe fakahoko atu ia ʻe Lōpeti Mafileʻo. Veesi lauloto ʻe lau atu ʻe Mona Lanifetuʻu, Sione Lui, pea mo Suliana Kilikiti. ʻE fai atu leva ʻa e lotu ʻe Mulinuʻu Tuʻineau. Ko e Saame ʻe lau ia ʻe Maile ʻAukafolau. Pea ʻe fakahoko atu ʻe he kau hiva ha hiva, ko hono kaveinga Ha Meʻa Fakaofo. ʻE lau atu ʻa e Kosipeli ʻe Sinaitakala Tamale, pea ko e himi ua ʻe fakahoko ia ʻe Setaita Vehikite. Ko e tokoni fakalaumālie ʻe fakahoko ia ʻe Tuʻamelie Kata, pea ʻe toe fai atu ʻe he kau hiva ha hiva fakatātā, ko hono kaveinga Sīsū ko e Sioʻata ki Heʻetau Fononga. Ko e himi fakaʻosi ʻe fakahoko ia ʻe Naitinikeili Lamupeti, pea ʻe kelesi atu leva ʻe Sālote Fungavai, pea te tau toki fakaʻosi ʻaki ʻa e tāpuaki faka-ʻĒlone. Tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tākiekina ʻetau polokalama ki he efiafi ko eni. ʻOfa atu. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ki he fakafāmili ʻo e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, ko hono 348 ʻo e himi. 348, te u sipela atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, ka mou kātaki ʻo hiva hokohoko mai e veesi ua mo e veesi fakaʻosi. Sīsū ko e maama koe ki māmani kotoa pē, ke ke finangalo ʻofa mo ke fakamaamaʻi au, pea u ʻilo hoku hala, ʻEiki ko e ʻAfiona. Sīsū. Saame 100. Mou mavava ki he ʻOtua, ʻe he ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ko ʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū ʻi hono ngaahi matapā mo fakafetaʻi, hū ʻi hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia fakamālō ki hono huafa, he ʻoku tolonga ʻa e tangata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Saame 107, veesi 8 mo e 9. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻitangata. He ʻoku ne fakamākona ʻa e laumālie holi, pea ko e loto fiekaia ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. ʻĒmeni. ʻAisea vahe 60 veesi 19 ki he 20. He ʻikai te ke toe maama ki he laʻā ʻaho, pea he ʻikai ulo e māhina kiate koe ke huluhulu. Ko Sihova te ke maama ki ho taʻengata, pea ko ho langilangiʻanga ʻa ho ʻOtua. He ʻikai ʻalu hifo ho laʻā, pea he ʻikai puli ho māhina. He te ke maama kia Sihova taʻengata, pea kuo kakato e ngaahi ʻaho ʻo hoʻo tangi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻI he kamataʻanga, teʻeki ke tuʻu e laʻā pe maama ai. Poʻuli pē kotoa, ngeʻesi mo anganoa. ʻOua ke folofola, ke maama mai. Nofo poʻuli ē, māmani fuli pē, taʻeʻamanaki. Langi naʻe taʻeʻiloa, sio pē ki faʻitoka. Kae haʻu ʻa e folofola, pea maama mai. Sīsū ko e laʻā lahi, maama koe ʻo māmani. ʻIo ko e maama ne tō, ke hulu ʻaki ʻa e poʻuli ʻo māmani. ʻOku mau foki, ko koe foki ʻa e maama ki he kakai, nofo he poʻuli lahi, ke ke ulo mei he langi kiate kimautolu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa homau maama. ʻOku mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e maama ko ia, ʻoku ne kei fetāpekina ai homau kiʻi fonua ko Tonga. Pea ʻoku fongofonga ola e meʻa hono kotoa pē. ʻOku kei lākoifua pē ʻa ʻEna ʻAfifio. ʻO lākoifie lelei ʻa e Tama Tuʻi, Tupou Ono. Kae ʻumaʻā hono ʻohoana, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Mo e fuifui lupe ʻo Fale Haʻo mo e Ofo. Fakafetaʻi, ko e maama tuʻuloa ia ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻinasi ai e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Fale Alea, mo e kau taki kotoa pē, ʻoku nau leleakiʻi ʻa e ama ʻi he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. ʻIo, ko hoʻo maama moʻoni ia ʻoku ne fakalaumālie lelei ai tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu faka-Kalisitiane kotoa pē ʻi Tonga ni, mo e tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻI hoʻo maama, ʻoku maamangia ai siʻi loto fale kotoa pē ʻi Tonga ni, mo muli na foki. Ko e tumutumu ia e maama ʻa e ʻAfiona, ne ke ʻomi ho ʻAlo ke hifo ʻo pekia, ka mau sio maama ai. ʻOku mau holo kelekele atu ʻi ho ʻao, ʻo vete atu ʻemau angahala. ʻOku mau kole fakamolemole atu, ʻi heʻemau nofo ke toe fakafehuʻia ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. ʻO mālohi ʻa homau anga fakaetangata, ʻemau tali pē ke mau sio, ka mau toki tui. Pea lahi ai ʻa e hē, ʻo kāpui ai kimautolu ʻe he fakapoʻuli, pea ʻefihia ai ʻemau moʻui. Mau nofo pē ʻi ʻapi moli, kae fuʻu hala. ʻA e ʻikai ke mau lata ki hoʻo maama, ka mau tutui atu pē ki he poʻuli lōlō, ʻo ʻoku uihi ai ʻe Sētane ʻemau ngaahi loto. ʻOtua, tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu he taʻataʻa naʻe tafe he funga kolosi, ke fufulu ai ʻemau ngaahi moʻui, pea ke mau maama ai. ʻOku mau hūfia atu ʻa e Hau ʻo Tonga, Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke kei fakakoloa ʻaki ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. Ke kei fakahoko ai pē hono taki lelei homau kiʻi fonua. Pea ke moni monū moni tonu ʻenau meʻa kotoa pē. Pea ke nau monūʻia ʻo hokohoko ʻaho pē. Mau hapai hake ʻa e ʻEiki Palēmia, Fale Alea, mo e kau taki ʻa homau puleʻanga ni. ʻEiki, hāʻele mai ʻo fakamaama honau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa ki honau ʻatamai kotoa. Koeʻuhi pē ko e fatongia mamafa ʻoku hilifaki kiate kinautolu. ʻI hono tataki, mo fokotuʻutuʻu ha ngaahi meʻa ke hiki hake ai ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e nofo. ʻOku mau manatua ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu faka-Kalisitiane kotoa pē. Kuo pole ʻenau moʻui ke tufaki ʻa e maama fakalaumālie. Tuku ke nau hoko ai pē ko ha ngaahi fofongaʻi maama ʻi hono fai hoʻo ngāue. Tāpuekina mai muʻa ʻEiki ʻa Tamale, Faifekau, kae ʻumaʻā kimautolu ʻamanaki ke mau fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOua muʻa te mau hiki mei he maama ʻo e ʻAfiona. Tuku ke mau hangē ko e ui ʻo ʻAisea, ke ʻoua te mau kei maama ʻaki ʻa e laʻā, ka mau maama ʻaki pē ʻa e ʻAfiona, ko e maama taʻengata. ʻOku mau manatua mahaki tāmate tangata, ko e Kōviti 19, kuo ne kāpui homau māmani, pea ʻoku pōpula ai homau ngaahi kupu fekauʻaki ki ʻotu muli na. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona, fakaulo mai hoʻo maama ki he kau toketā mo e kau fakatotolo fakasaienisi ʻoku nau fekumi ki ha faitoʻo. ʻOua te nau falala ki honau ivi fakaetangata, ka nau piki pē ki he huelo ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu kau mahakiʻia kotoa pē, kae ʻumaʻā e fale hopoate. Ulo atu hoʻo maama ke nau ʻinasi ʻi ha nonga mo ha fiemālie, pea ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Fakaaʻu atu ʻemau lotu kiate kinautolu ʻoku fiemaʻu lotu mo e tokoni. ʻOku mau hapai atu ki he ʻAfiona, ke ke kei fakamaama mai. Mau foaki atu ʻemau moʻui ke ke meʻangāue ʻaki, neongo pē ʻemau taʻetaau. ʻIlonga ha meʻa ʻoku totonu ke hū mo kau ki he lotu vaivai ni, fakakakato mai mei langi na, he ko e kakato ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē taha ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne akoʻi kimautolu, kapau te mau lotu, pea ke mau lea ʻo pehē. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he puka nima, 107 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia te tau kamata lau ia mei hono ʻuluaki, ʻo tuku ki hono 16 ʻo e konga. Saame 107, veesi ʻuluaki ki he 16. Kātaki, ka tau fou pē ʻi he hala fononga ʻo hono lau ʻo e ngaahi Saame. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili. Pea kuo ne tānaki mei he ngaahi fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Naʻa nau meimoa ʻi he toafa ʻa naʻe ʻikai te nau ʻilo ha kolo ke fai ai ʻenau nofo. Siʻi fiekaia mo fieinua foki, naʻe vaivai maha ʻenau moʻui. Pea ʻi heʻenau mamahi, naʻa nau tautapa kia Sihova, pea naʻa ne hamusi kinautolu mei he ngaahi faingataʻaʻia. Pea ne tataki ʻi ha hala tonusika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hako tangata. He ʻoku ne fakamākona ʻa e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia, ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Siʻi nofo he poʻuli mo e ʻata ʻo e mate, ʻo haʻisia ʻe he mamahi ʻo e ʻaione. He ko e folofola ʻa ʻEla naʻa nau paetakuʻi, pea ko honau faleʻi ʻe ʻElioni naʻa nau fakasikakaʻi. Ko ia naʻe fakavaivaiʻi ʻi heʻenau mamahi naʻa nau tangi kia Sihova, pea ne fakahaofi mei honau ʻū faingataʻaʻia. Naʻa ne fakaʻū mai mei he poʻuli mo e ʻata ʻo mate, pea ko honau vaʻe naʻa ne motuhi pē. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. He ko e ngaahi matapā palasa kuo ne laiki, pea ko e ngaahi fakamaʻu ʻaione kuo ne tuʻusi. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻa kitautolu, Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono tohi ʻe Sione, vahe 8, veesi 12 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko ia naʻe lea ai ʻa e kau Fālesi kiate ia, ʻOku ke fakamoʻoni koe ʻe koe, tā ko hoʻo fakamoʻoni ʻoku ʻikai moʻoni. Pea tali ʻe Sīsū ʻo meʻa kiate kinautolu, Neongo ʻoku ou fakamoʻoni au ʻe au, ka ʻoku moʻoni pē ʻeku fakamoʻoni, koeʻuhi ʻoku ou ʻilo ʻa e potu naʻa ku haʻu mei ai, mo e potu ʻoku ou ʻalu ki ai. Ka ko kimoutolu, ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻoku ou haʻu mei fē, pe ʻalu ki fē. ʻOku mou fakaanga fakakakano pē ʻe kimoutolu, ka ko au ʻoku ʻikai te u angaʻi ha taha. Pea neongo foki ʻoku ou fakaanga, ka ʻoku totonu ʻeku fakaanga, koeʻuhi ʻoku ʻikai te u tokotaha, ka ʻoku ma tokoua mo e Tamai naʻa ne fekau mai au. Pea kuo tohi foki ʻi hoʻomou lao, kapau ko e fakamoʻoni ʻa ha ongo tangata, pea tā ʻoku moʻoni. Ko au pē ha taha ʻoku fakamoʻoni kiate au, pea ʻoku fakamoʻoni kiate au ʻe he Tamai naʻa ne fekau mai au. Ko ia naʻa nau pehē kiate ia, Ko fē ia hoʻo Tamai na? Pea tali ʻe Sīsū, ʻOku ʻikai te mou ʻilo au, pea ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻeku Tamai. Ka ne mou ʻilo au, pehē ne mou ʻilo mo ʻeku Tamai foki. Ko e ngaahi lea ko ia naʻa ne fai ʻi he potu ʻo e seifi, ʻi heʻene faiako ʻi he temipale, pea naʻe ʻikai puke ia ʻe ha taha, koeʻuhi kuo teʻeki hokosia hono taimi. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 473 e himi. 473, te u lau atu pē ʻa e ʻuluaki ʻo e veesi, ka mou kātaki ʻo hiva hokohoko mai ʻi he veesi 2, veesi 4, mo e veesi 6. Laʻā ʻo hoku laumālie, neongo he poʻuli ē, hā koe Sīsū hoku loto, kuo ʻaho ai ʻa e tuʻuapō. Tapu mo e ʻOtua, ʻi heʻene ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu ʻi he talamalu kakato ʻa e fonua mo e lotu, tuku ke mau kau fakataha atu ʻi he Potungāue Talavou, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Niutōua, ʻi he fakafāmili ʻa e ngaahi fāmili ʻa e Siasi, ka ko e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki. Ko e veesi ʻe toʻo ke fai mai ha tokoni ʻo e efiafi ko eni, toʻo mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione, 8 e vahe, ko e 12 e veesi. Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko e ngāue ʻa Sīsū, ko ʻene malanga tuʻukimuʻa, ko ʻene malanga pē ʻiate ia. He ko e sīpinga totonu pē ia ke muimui ki ai ʻa māmani. Ko e hili ʻene taki mai ʻe he kau sikalaipe mo e kau Fālesi ha fefine ke fai ʻaki hono tauheleʻi ʻo Sīsū. Pea fakamahino ʻe Sīsū, ko kinautolu ʻikai hanau kehekehe mo e fefine ko eni. He ʻoku nau pehē ʻoku nau fononga ʻi he maama, tā koā ko e fakapoʻuli ia. Pea ne folofola leva, Ko au pē ko e maama ʻo māmani, Ko ia ʻoku muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Naʻa ne lea fefeka ki he kau Fālesi he ko ha kakai kuo nau fuʻu taukei he lao. Pea nau ngāueʻaki ʻa e lao ke fakahalaia mo fakatonuhiaʻi ʻaki ha taha. Toki fakahinohino ʻe Sīsū, ko au ia ʻa e lao. Ka ai ha fefononga ʻi he maama ʻo e lao ʻa e ʻOtua, ke muimui ki he maama ko Sīsū Kalaisi, ka ko e kakatoʻanga ʻo e lao. Ko e ʻuhinga ʻo e lea Fālesi, ko ha taha kuo fakamavaheʻi. ʻO nau pehē kuo nau mahulu hake ʻi he toenga ʻo e anga ʻo e nofo. ʻO nau pehē ko kinautolu pē ʻoku māʻoniʻoni taha. Ko kinautolu pē ʻoku nau tauhi ʻa e lao. Ko kinautolu pē ʻoku nau fononga ʻi he maama. Tuʻunga ʻi heʻenau pehē ko kinautolu pē ʻoku nau ʻilo lahi ki he lao. Toki fakamahino ʻe Sīsū, tā ko e ngeʻesi eni ʻoku nau nofo ai, ko e poʻuli pē. ʻOku ʻikai ke nau kehe mo e kakai kuo nau fakaangaʻi, he ʻoku nau fakaanga fakakakano pē. Pea ʻoku nau pehē ʻoku nau mahulu hake, pea nau maʻu hala kinautolu ʻoku nau muʻomuʻa. Ka ko e fakahinohino ʻo e efiafi ko eni, ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko au te u muʻomuʻa. Ko au ko e maama. Ko ia ʻoku ne fiemaʻu e maama, ko e muimui kiate au. ʻI ha feituʻu, ka ko e seifi ʻa e temipale. Fakakaukau ki ha feituʻu ʻoku maluʻi ai ha meʻa mahuʻinga ke fufū pea tauhi maʻu. Ko e meʻa mahuʻinga eni ke tau tauhi maʻu. Ko e meʻa mahuʻinga eni ke tau fufū ʻi hotau loto. Ko e maama ka ko Sīsū Kalaisi. Fatongia e maama ke ne keina e poʻuli. Ke ne liliu e poʻuli ko e maama. ʻE ʻikai ha taimi ʻe ikuna he fakapoʻuli e maama. Ko e natula e fakapoʻuli, taʻemaau mo maveuveu. He ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e potu ʻoku nau haʻu mei ai, pe ko e potu ʻoku nau ʻalu ki ai. Tau muimui kia Sīsū, ko e maama ia. Te tau afe ai mei he kovi, ʻo ʻilo e hala ki he monūʻia. Ke tau māmangia, pea fakaulu atu ki hotau kaungā fononga. ʻOku haʻu e Kōviti-19 mo e fakapoʻuli lahi. Tatau pē ʻi he ʻatamai, ʻa e tēpū hotau laumālie. Ka ko e fakaafeʻi eni ʻa e maama ʻo māmani, ko e Kalofiama ia ʻo e ʻamanaki. Ko e maama ia te ne keina e fakapoʻuli ka ko e angahala ʻi hotau kakano. Ka tau maʻu ʻa e maama. Pea tau fufū ia ke malu ʻi he seifi ka ko hotau loto. Pea te tau ulo atu, pea māmangia ai hotau kaungā fononga. Ha potu pē te tau ʻalu ki ai. Ko e kaveinga e faʻahitaʻu Lēniti, ko hoʻo mamahi Sīsū ko hoku vaikauaki. Ko ha māmani kuo puleʻi he fakapoʻuli. Ka naʻe malama mai e maama ʻi he funga kolosi Kalevale. Ne keina e poʻuli mo e ilifia, manavahē ki he angahala. Ka lalau, ka liliu ia ki ha loto kuo fonu he maama. Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au pē ko e maama ʻa māmani, ko ia ʻoku muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Ke tau māmangia, pea tau ulo atu. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ki he efiafi ni, ko hono 570 e himi. 570, te u lau atu pē veesi ʻuluaki, pea mou kātaki pē muʻa ʻo hiva hokohoko mai he veesi ua, fā, pea mo e nima. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻoni ia. Faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo ʻanahiri kae fai pē ʻo taʻengata. Ko e kakato ia ʻo e polokalama lotu fāmili, Kalofiama ʻo e ʻAmanaki mo e kau Uēsiliana ki he efiafi ni. ʻA ia naʻe fakahoko atu ia ʻe he fānau toʻutupu mei he Siasi Uēsiliana ʻo e Tuituiʻotamā mei Niutōua. Mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻo e Pulelulu uike kahaʻu, ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.